Un gros, tout jeune, très rouge de figure, ultra chic, les plus beaux attelages de Paris. Fumeau, voyons, 3 millions de rente. Tartelette Cabri, mais si, tu le connais. Puisque je ne le connais pas. Tu m'épates. Tout le monde le connaît, voyons. Le biscuit Fumeau, hein? Celui qui a eu son conseil judiciaire il y a 2 mois. Y es-tu? Pas du tout, je vous jure, monsieur Xavier. N'importe, petite dinde. Eh bien, j'en ai fait une bonne avec Fumeau, l'année dernière. Une très bonne. Devine quoi? Tu ne devines pas? Comment voulez-vous que je devine puisque je ne le connais pas? Eh bien voilà, mon petit bébé. Fumeau, je l'ai mis avec ma mère. Parole! C'était trouvé, hein? Et le plus drôle, c'est que maman, en 2 mois, a fait casquer Fumeau de 300 000 balles. Et papa, donc, pour ses œuvres. Ah, ils ont le truc. Ils la connaissent. Sans ça, la maison sautait. On était à bout de dettes. Les curés eux-mêmes ne voulaient plus rien savoir. Qu'est-ce que tu dis de ça, toi? Je dis, monsieur Xavier, que vous avez une drôle de façon de traiter la famille. Que veux-tu, mon chou? Je suis anarchiste, moi. La famille, j'en ai soupé. Pendant ce temps-là, il avait dégrafé mon corsage, un ancien corsage de madame qui me essayait à ravir. Oh, monsieur Xavier, vous êtes une petite canaille, c'est très mal. J'essayais, pour la forme, de me défendre. Tout d'un coup, il mit doucement sa main sur ma bouche. Tais-toi, fit-il, et me renversant sur le lit. Oh, comme tu sens bon, chuchota-t-il. Petite putain, tu sens maman. Ce matin-là, madame fut particulièrement gentille avec moi. Je suis très contente de votre service, me dit-elle. Mary, je vous augmente de 10 francs. Si chaque fois elle m'augmente de 10 francs, songeai-je, alors ça va bien, c'est plus convenable. Ah, quand je pense à tout cela, moi aussi j'en ai soupé. La passion, ou plutôt la toquade, de monsieur Xavier ne dura pas longtemps. Il eut vite soupé de moi. Pas une minute, du reste, je n'avais eu le pouvoir de le retenir à la maison. Plusieurs fois, en entrant dans sa chambre le matin, je trouvais la couverture intacte et le lit vide. Monsieur Xavier n'était pas rentré de la nuit. La cuisinière le connaissait bien, et elle avait dit vrai. Il aime mieux les cocottes, cet enfant. Il allait à ses habitudes, à ses plaisirs coutumiers, à ses noces, comme auparavant. Ces matins-là, j'éprouvais au cœur un serrement douloureux, et toute la journée j'étais triste. Triste. Le malheur en tout cela est que monsieur Xavier n'avait point de sentiments. Il n'était pas poétique comme monsieur Georges. En dehors de la chose, je n'existais pas pour lui. Et la chose faite, va te promener. Il ne m'accordait plus la moindre attention. Jamais il ne m'adressa une parole émue, gentille, comme en ont les amoureux dans les livres et dans les drames. D'ailleurs, il n'aimait rien de ce que j'aimais. Il n'aimait pas les fleurs, à l'exception des gros œillets dont il paraît la boutonnière de son habit. C'est si bon pourtant de ne pas toujours penser à la bagatelle, de se murmurer des choses qui caressent le cœur, d'échanger des baisers désintéressés, de se regarder durant des éternités dans les yeux. Mais les hommes sont des êtres trop grossiers. Ils ne sentent pas ces joies-là, ces joies si pures et si bleues. Et c'est grand dommage. Monsieur Xavier, lui, ne connaissait que le vice, ne trouvait de plaisir que dans la débauche. En amour, tout ce qui n'était pas vice et débauche le rasait. Oh non, tu sais, c'est rasant. J'en ai soupé de la poésie, la petite fleur bleue, faut laisser ça à papa. Quand il s'était assouvi, je redevenais instantanément la créature impersonnelle, la domestique à qui il donnait des ordres et qu'il rudoyait de son autorité de maître, de sa blague sinistre de gamin. Je passais sans transition de l'état de bête d'amour à l'état de bête de servage.
Et il me disait souvent avec un rire du coin de la bouche, un affreux rire en scie qui me froissait, m'humiliait. « Et papa, vrai? Tu n'as pas encore couché avec papa? Tu m'étonnes. » Une fois, je n'eus pas la force de dissimuler mes larmes. Elles m'étouffaient. Monsieur Xavier se fâcha. « Oh non, tu sais, ça c'est le comble du rasoir. Des larmes, des scènes. Faut rentrer ça, mon chou, ou sinon bonsoir. J'en ai soupé de ces bêtises-là. » Moi, quand je suis encore sous le frisson du bonheur, j'aime à retenir dans mes bras longtemps, longtemps le petit homme qui me l'a donné. Après les secousses de la volupté, j'ai besoin, un besoin immense, impérieux, de cette détente chaste, de cette pure étreinte, de ce baiser qui n'est plus la morsure sauvage de la chair, mais la caresse idéale de l'âme. J'ai besoin de monter de l'enfer de l'amour, de la frénésie du spasme, dans le paradis de l'extase, dans la plénitude, dans le silence délicieux et candide de l'extase. Monsieur Xavier, lui, avait soupé de l'extase. Tout de suite, il s'arrachait à mes bras, à cette étreinte, à ce baiser qui lui devenait physiquement intolérable. Il semblait vraiment que nous n'eussions rien mêlé de nous en nous, que nos sexes, que nos bouches, que nos âmes n'eussent pas été un instant confondus dans le même cri, dans le même oubli, dans la même mort merveilleuse. Et voulant le retenir sur ma poitrine, entre mes jambes, nerveusement nouées aux siennes, il se dégageait, me repoussait brutalement, sautait du lit. « Oh non, tu sais, elle est mauvaise !» Et il allumait une cigarette. Rien ne m'était pénible comme de voir que je n'eusse pas laissé la moindre trace d'affection, pas la plus petite tendresse dans son cœur, bien que je me pliasse à tous les caprices de sa luxure, que j'acceptasse à l'avance, que je devançasse même toutes ses fantaisies. Et Dieu sait s'il en avait d'extraordinaires, Dieu sait s'il en avait d'effrayantes. Ce qu'il était corrompu, ce morveux, pire qu'un vieux, plus inventif et plus féroce dans la débauche qu'un sénile impuissant ou un prêtre satanique. Cependant, je crois que je l'aurais aimé, la petite canaille, que je me serais dévouée à lui, malgré tout, comme une bête. Aujourd'hui encore, je songe avec des regrets à sa frimousse, effrontée, cruelle et jolie, à sa peau parfumée, à tout ce que sa luxure avait d'atroce et d'exaltant, tour à tour. Et j'ai souvent sur mes lèvres, ou tant de lèvres